Lah manga Tembaro itu. Banaja gilo Tembaro. Lah pandai bro galak surang. Apa nanda pe damenan? Bajadi bana galak. Aduh kijang patah. Su Tembaro tu nama dape Lah di bae nyo saja galak surang. Bertanya le rei kenyo. Ndak mana apik do. Oh, ambo tekan aja kisah lamo menan. Oh. Lucu menan. Siapa saja na menanga bisa tak kejaban dek galak. Kisah apa tu Tembaro? Kisah masuk pengantin baru dulu mentiko. Oh, ketika kami sedang honeymoon, ya ndak Roy? Dasar gaek jongke. Ado-ado saja nantakan adinyo. Ketika tak lama ngadri itu Tembaro. Sedang honeymoon. Ba tengah ngomong namun cak. Agak ganji na mau terang ada dan orang awak juga tu. Ya nak tengok cak mah. Dek si Roy saja jale tu. Siapa jatuh tu Roy? Oi, Tembaro yo. Awak na nongok makatokan orang nantenga. Indak namo orang bagai tu do. Sitilah tu mah. Bukan istilah Roy. Bahasa Inggris tu artinya bulan madu. Ayo tu. Bulan madu. Ale jale dek kalian tu. Honi itu bulan, mon tu madu. Ayo dah menan. Tambah lihat tu Tembaro. Acian deh Tembaro. Samo saja tu nya. Kalau cara awaknya bulan manisan laba namun. Alah tu Tembaro. Sakit baru dia galak. Ada tu. Alun baca itu ada le ala sakit hari mentiko. Ale ndak kabaa tapi kejamban beko. Ndak baar. Atarikan saya cerita tu Tembaro. Tapi tunggu sebentar Tembaro. Sakit baru mau nangah cerita Tembaro. Kok lagu Tembaro cik dulu banyak. Jadilah. Tapi nak sesak kejamban lah dulu daripada kejamban di Sarawak kok. Tapi kajamban tapi salimorinya. Waktu itu ada kan baru barale. Baru seminggu bakas ya sayang cintonan sadang barapi-api. Waktu itu den pulang siang aden kok pulang makan tengah hari. Den tiba di rumah dan cali si Roy tak ado dan sangko inyonan sadang sambayang salah sainyo sambayang de pagui dari belakang inyo marenta dan jatuh tak jilantang. Itu tagak langsung dia pasang kudo-kudo. Den tengangu. Alamak. Tidak si Roy sudah tepat itu. Oh, mintu oren kironyo. Lucu aden sakit karena isi kunyo. Iduang den boco karena iting
mintuo onde malu den dibuenyo pasopo mintuo malu den dinyo kini tio takana